Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg los ntawm kuv ib tug me viv ncaus. Kuv tus me viv ncaus no nws muab zaj neej neeg no tuaj rau kuv tham rau peb ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog, thov nej ua siab ntev nrog kuv mloog. Kuv tus me viv ncaus no hais tias, kuv zaj neej neeg kuv yuav tham txog kuv lub neej uas ua lub neej tsis kawg lub paus mus rau lub ntsis, es los nyob ib leeg ua lub neej ib leeg, es txiav txim siab hlo los ua ib lub neej ib leeg niam rau kuv cov me nyuam. Kuv tham rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws paub hais tias, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yav ntuj thaum ub kuv nrog kuv tus txiv nyob ua lub neej tau tsis raws li lub siab xav. Nws tsis yog tus neeg kuv xaiv, nws tsis yog tus neeg kuv hlub. Kuv los kuj tsis yog tus neeg nws xaiv, kuj tsis yog tus neeg nws hlub thiab. Yog li no ua lub neej, kuv tus me txij nkawm tau tag sim neej lawm. Kuv nyob nyob tsis txawj hais tias yuav nrog tej me tub me nyuam nyob, xav hais tias ntshe yuav mus ua ib lub neej es yuav mus tau ib txoj kev zoo ib txoj kev kaj siab. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus sawv daws, kuv lub neej zaum no kuv ris siab hais tias kuv lub neej yuav nyob zoo li cas lawm. Kuv mus txob tau ib lub neej tom qab no, kuv los ua kuv lub neej tshiab ntawd twb tsis tau ntev, tab sis tus tshiab ntawd tsuas yog tus xav los noj los siv, tsis xav los ua ib lub neej khwv. Nws txawm khwv tau los nws yeej tsis pub rau yus mog, ib tsoom me phooj ywg. Es txoj kev kawm no kuv twb kawm txaus lawm, xav hais tias tsis mus yuav tus txiv los tsis tsheej ib cuab, mus yuav tau ib tug txiv los txog, yus muaj yus tej pab niag me nyuam coob coob ob peb tug, ib tug zoo los muaj ib tug tsis zoo, ib tug luag hlub los ib tug luag tsis hlub, es los ua lub neej lwj siab ntxhov plawv tshaj plaws li. Tsaus ntuj zus mus pw los yus yeej tsis tsaug zog, yeej vim yog txoj kev ntxhov siab uas muaj ib tug neeg los tsim koj lub neej lub qub qawv. Koj txawm noj ib pluag qab los koj yeej tsis hnov qab. Lub sij hawm uas kuv tsis nyob twj ywm es kuv mus txob tau ib lub neej uas yog mus txob tau ib tug txiv ntawd mas nyuaj kuv siab tiag tiag li. Tej me lab noj mov los koj twb tsis nco qab mus noj ib pluag mov li. Koj lub neej tsuas yog nyob rau txoj kev tsaus ntuj, koj mus khwv tau ib kis nyiaj los txog los koj nyuaj siab, koj mus khwv tsis tau nyiaj los los koj nyuaj siab. Txoj kev kuv hais tias nyuaj siab no yeej vim yog li cas ib tsoom me phooj ywg? Koj mus khwv tau ib qho nyiaj los txog, luag tsis yog tus hlub koj, luag tsis yog tus khwv pab koj, luag yog tus yuav los ntaim koj pob nyiaj, koj qhov nyiaj no coj los siv. Ces koj mus khwv tau ib qho nyiaj los, koj twb yuav coj mus them nuj nqis los nws tseem yuav muab txeeb coj mus siv lawm thiab. Yog koj tsis pub rau nws siv ces koj yog ib tug neeg tsis zoo. Koj yuav mus pab koj tej me tub me nyuam los luag yuav tsis txaus siab, yeej vim yog cov me nyuam tsis yog luag yug. Ib tsoom me phooj ywg, ua lub neej lwj siab qaws. Lub sij hawm ntawd kuv xav hais tias ua li cas kuv thiaj li yuav mus yuav txiv yuav kev. Ua li cas kuv tus me txiv tuag tag es kuv tsis nyob twj ywm nrog kuv tej me kwv me tij, kuv tej me tub me ntxhais, es ntshe kuv twb ua lub neej tsis lwj siab lwj siab los tsuas yog txoj kev hais tias tsis muaj txiv. Tab sis twb tsis yog kuv ib leeg tsis muaj, tag nrho lub niag ntiaj teb ib txwm poj koob yawm txwv tej niam tej txiv yeej los muaj lub neej li ntawd los. Ua li cas tsis nyob twj ywm es yuav mus txob? Lub sij hawm txob tau luag los nyob hauv koj lub vaj lub tsev lawm, ces zoo li tus kab mob uas yuav los noj koj tej roj tej ntshav. Qhov nqaij twg zoo ces tus kab mob no yuav lig mus kom txog. Sim neej no mas mob qhuav siab tiag tiag. Tsis hais los tsis pab, hais los luag tsis xav hlub yus, tsis xav ua ib yam dab tsi koom siab nrog yus. Lub neej txawm pib pes tsawg xyoo los yeej tsis sawv, ua pes tsawg hnub los yeej tsis tiav. Lub neej no ib tsoom me viv ncaus, kuv hais rau nej, yog hais tias leej twg raug tus kab mob kuv raug, tej zaum nej yuav tsis nrhiav txiv ntxiv lawm os mog. Ho yog hais tias nej tseem tsis tau raug thiab nej tsis tau ris siab, lub neej tiam no nej txawm yuav mus nrhiav txog qab ntuj kawg los txiv neej nws tsis yog tib tug. Txiv neej uas tsuas yog xav noj nej, xav huab nej, xav los txeeb nej tug ib puas yam tsav xwb. Yeej tsis xav ua lub neej nrog rau nej, yeej tsis los npaj lub neej nrog rau nej. Luag los txog ces luag los tsuas los saib seb koj muaj yam twg yam twg. Koj tej me nyiaj nyob tom npeej los luag yuav muab hloov los ua luag npe. Koj tej vaj tej tsev los luag yuav muab txeeb coj los ua luag npe. Yam twg yog khoom tseem ceeb ces luag yuav lub npe yuav nkag kom tag rau hauv. Yog koj tsis txaus siab, koj hais tias twb tsis yog nws khwv, yog koj tug, ces hnub ntawd teeb meem sawv, txawm yuav coj mus hais rau kwv rau tij rau neej rau tsav, lawv luag tsuas hais tias neb yeej yog niam txiv lawm. Koj yeej paub ntsoov hais tias tus neeg ntawd yeej tsis hlub koj, tsuas yog los noj los siv koj xwb. Tab sis koj hais rau leej twg los txoj cai niam txiv los qhoo lawm. Yog koj ho muab rau nws, nws tsuas yog muab noj tas ntxias tas. Ces thaum koj paub nws lub tswv yim tias nws yog ib tug tib neeg ntxias noj ntxias haus, ces hnub ntawd nws tso tes khiav. Ces koj mam saib ces koj tej me nyiaj txiag lawm tag, koj tej me ub me no uas tseem ceeb koj khwv rau koj lub neej lawm tag. Luag muab noj puas tsuaj tag, luag zoo li tus nyuj tus twm los muab yus lub tshav zaub ntawd noj tag, muab tuav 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 lwj ntsoog tag ces luag khiav lawm xwb. Khiav ho mus puab rau tus tod lawm. Tus tod tsis tau paub ces nws mus puab rau tus tod. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus, hauv kuv lub neej, kuv yeej ua ib lub neej ris siab hlo hais tias hauv lub neej no Vajtswv Yawmsaub yeej tsis foom koob hmoov rau yus los muaj ib tug txiv lawm. Ua ib siab hlub yus tej me nyuam, ua cas lub sij hawm uas kuv tig rov qab los hlub kuv cov me nyuam, es tus neeg uas tsim txom kuv lub neej ntawd tau tawm khiav mus noj lwm leej lwm tus dua lawm es muab kuv lub neej tso tseg. Lub sij hawm ntawd kuv tig los saib kuv lub cuab lub yig puas ntsoog tag, kuv me tub me nyuam raug tsim txom, raug ntxub, noj ib yam los luag cem, koj cev ib yam rau koj tej me nyuam los luag ntxub, luag tsis nrog koj hlub os mog, luag tsuas yog cem thiab hais tias koj cov niag me nyuam zoo li ntawd xwb es koj nim yuav mus hlub ua luaj. Tab sis tsis tau txog nws tus, muaj ib hnub twg nws lim hiam siab tsis zoo rau ib tug poj niam zoo li kuv lawm, txawm yuav yog nws mus ua ib lub neej los kuv xav hais tias yog txoj kev txhaum no yeej muaj tiag. Muaj ib hnub nws txawm yuav yug tau ib tug ob tug xwb los nws yeej yuav tau txais txoj kev lwj siab ntxhov plawv li nws ua rau kuv thiab. Ib tsoom me phooj ywg, peb tsis muaj txiv los peb txhob coj peb lub neej mus rau lwm tus txiv neej los tsoo peb lub cuab lub yig. Tsis yog peb mus tau tus txiv peb yuav tau kev kaj siab os mog. Kuv tsis paub lwm leej lwm tus hais tias lawv mus yuav txiv uas lawv ho tau txoj kev kaj siab npaum li cas, tab sis qhov kuv xav, lawv tsuas yog tau ces tsuas yog tau lub me ntsej muag coj mus khav rau lub teb lub chaw, khav rau neej rau tsav hais tias lawv muaj txiv lawm xwb. Tab sis hauv lawv lub siab yeej nyob ua ib lub neej tsaus ntuj nti, ib yam nkaus li thaum uas kuv ntsib thiab ntag, kuv yeej xav li ntawd. Luag tej laus ib txwm hais tias tawm rooj plaws, lub me ncauj luag ntxhi, lub me siab quaj rhi, ces nws twb yog kuv. Sim neej no tsis txhob ntshaw os ib tsoom me phooj ywg. Peb txawm tsis muaj txiv los Vajtswv Yawmsaub twb pub ib co tub ib co ntxhais ua zoo los tu peb tej me tub me ntxhais nawb mog. Peb tej me tub me ntxhais loj hlob, yus tus me tub yuav los ua yus tus me txiv tsev, yus tus me ntxhais yuav los ua yus leej niam, es hnub ntawd yus yuav mus ua ib tug me nyuam yaus, yuav noj mus qhib toob yees, muaj txhij muaj txhua, tsis muaj kev nyuaj siab. Tsuas yog rau rau siab mus khwv nyiaj, es yus tseem xav xav khwv nyiaj los sis ces saib seb txoj hau kev twg yuav mus khwv tau nyiaj, es rau rau siab mus khwv nyiaj los rau tom yus tus me meej a khauj. Tsis muaj leej twg ntxub yus, tsis muaj leej twg khib yus, tsis muaj leej twg los mob siab txog yus hais tias yuav muaj nyiaj npaum ub npaum no, es luag yuav los muab koj lub qab hnab tho ib tsoom me viv ncaus sawv daws. Kuv li ces kuv twb zeem lawm os mog. Kuv twb zeem lawm es hnub no yav no tom ntej kuv lub neej txoj kev ntshaw ib tug txiv zoo cia ntshaw lawm xwb, txhob yuav. Koj txoj kev ntshaw no nws tseem tseem ceeb thiab nws tseem zoo tshaj rau koj qhov koj mus yuav tau ib tug. Es koj mus yuav tau ib tug los qhov no yog qhov phem tshaj plaws rau koj. Es koj tsuas yog tau lub npe xwb tab sis koj tau kev tsim txom hauv koj lub siab lwj rhi txhua hnub txhua hmo, noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Txoj kev ntshaw no nws tsuas yog hais tias ntshaw ntshaw xwb, tab sis thaum koj muab tsuj ntiag ntawm taw lawm nws kuj tsis ua li cas rau yus thiab. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus, hauv lub neej no peb tsis muaj txiv los peb txhob ntshaw ntshaw txiv nawb mog. Peb tsis muaj txiv los yog hais tias tus twg tsis tau pom dua yuav txiv zaum ob, ua niam txais tog txiv txais nta, xav sim los ho mus sim. Tab sis tus kuv no ces kuv twb mag lawm ces kuv twb paub txaus lawm mog, es kuv qhia rau nej. Qhov nej lub neej yuav xaus ces tsuas yog nej tus txiv thib ib thiab nej cov me nyuam xwb. Yog dhau nej tus me txiv uas tsis hlub nej ntawd lawm ces txhob tos lwm tus lawm. Txiv neej luag tsuas yog hlub nej ib ntus xwb. Hluas nkauj hluas nraug los yeej tib yam nkaus. Lub sij hawm lawv nyuam qhuav ntsib koj mas lawv hlub koj kawg nkaus li. Koj tsis xav mus noj mov los lawv yuav coj koj mus noj mov. Koj tsis xav mus ua si los lawv yuav tom koj mus ua si. Tab sis hnub twg koj muab koj lub siab, koj muab koj lub me cev qhau nthi rau ntawm lawv lawm ces hnub ntawd lawv mus nrhiav tus tshiab lawm. Txiv neej zoo li cov tsiaj uas lawv xav noj tshiab, zoo li tus tsov uas mus tom nqaij tshiab xwb nawb mog ib tsoom me phooj ywg. Es luag tej laus ib txwm hais tias nab nyob nab txhob mus ntes nab los rau hauv yus lub tsev, es nab yuav los tom yus lub tsev neeg, ces nws twb yog kuv os ib zej tsoom Hmoob sawv daws. Yus niam tsis paub, niam ntshaw ntshaw hais tias hnub no yus tus me txiv lub me cev ntaj duab ntsug niam qaug yeev lawm ces cia yus ho mus nrhiav ib tug los nyob hauv yus lub neej los hlub yus, ntshe yus tus me txiv thaum ub twb tsis niam txawj hlub yus kiag. Mus nrhiav tau ib tug los twb tsis zoo li lub siab xav, tus ntawd mas yog tus yuav los tom koj kom koj pw tsis tsaug zog, koj lub me ntsej muag ntshaus ntshov, koj hnav tau ib ce zam los koj twb tsis zoo nkauj kiag li. Vim yog nws niaj hnub txhua hmo ua tus kab, muab koj lub siab noj nce toj nqis taug. Es yus yuav ua li cas zoo nkauj os ib tsoom viv ncaus? Kuv hais rau nej, tsis muaj txiv los txhob ntshaw ntshaw txiv os mog. Yog hais tias nej muaj ib co me nyuam lawm ces kav tsij muab nej lub neej los hlub nej tej tub tej ntxhais, los tu nej lub me vaj tse huv sib si rau nej tej tub tej ntxhais nyob. Kav tsij los ua ib leej niam zoo rau nej cov me nyuam. Kav tsij rau siab ntso mus khwv nyiaj, koj tus me tub tsim nyog pab ib puas los pab ib puas, koj tus me ntxhais tsim nyog pub phav los pub phav rau. Tseem muaj nuj nqis, koj tej me nyuam tseem pub rau koj noj koj haus, koj tej me nyuam tseem hlub koj. Lwm tus neeg cem koj, koj tej me tub me nyuam tseem yuav yog tus los tiv thaiv. Leej twg yog tus yuav los ntaus koj, koj tej me nyuam yuav yog tus los thaiv rab qws na kom txhob raug koj. Ib tsoom me phooj ywg, tej kev no kuv twb raug kev ntsim siab ntxhov plawv, vim yog tsis paub txog xav hais tias mus yuav ib tug txiv los ntshe lub neej yuav sawv hlo. Tab sis mus yuav tau ib tug los lub neej tseem haj yam poob qab, txaj ntsej txaj muag tawm rau yus tej me neej tsa. Lub neej no tsis zoo li siab xav os kuv ib tsoom me viv ncaus. Kuv tsuas yog muab tham los qhia rau nej hais tias hauv peb lub neej, kuv li ces kuv twb tsis ntshaw txog lawm os mog. Yog hais tias tham no ces tej lub caij nyoog yus yeej kho kho siab thiab, tab sis cia tham lawm xwb, tham loj puav lus lawm xwb, ho hais txog qhov yuav mus yuav ces yeej tsis yuav lawm nawb mog. Vim yog lub ntawd yog ib lub tshuaj iab tshuaj daw. Thaum koj noj tau lawm ces koj ntuav los tsis tawm. Lub sij hawm ntawd tsis muaj leej twg yuav rho tau txoj kev iab kev daw hauv koj lub siab uas ntsim txhi pw tsis tsaug zog, ua mob deeg duj daws. Ib tsoom me phooj ywg, seb nej puas xav yuav lawm xwb. Ho hais txog ntawm kuv ces kuv tig rov qab los saib kuv lub cuab yim neej, ua cas zoo nkaus li plas toj. Es kuv nce mus txog saud es kuv mam tig rov qab los saib na has, ntuj, ua cas lub me neej nim ntsoog tag, tej me tub me ntxhais nim ua lub me neej nrov ntshis, tej me tub me nyuam nim hlub yus npaum twg los yus nim mus txob txhaum ib niag txiv los nyob rau hauv yus lub neej. Es twb tsis yog tsim yus ib leeg xwb, tsim yus tej me tub me nyuam tag nrho tib si. Luag tsis hlub koj, luag tsom lo twg mob ces luag ua rau koj, luag hais rau koj xwb. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus, kuv lub neej kuv mus yuav nws tsis muaj ib yam dab tsi yuav tsav hauv kuv lub neej. Tab sis txij hnub uas kuv tsis muaj nws lawm, es nws ho tawm mus noj lwm tus lawm, hnub ntawd kuv mam li paub rov qab los hlub kuv tus kheej. Hnub ntawd kuv mam tig rov qab los ntsia kuv tus kheej yog leej twg. Ua cas tsis ntev xwb, kuv los nyob kuv lub neej, kuv rov qab los zoo li lub vaj lub tsev luag muab rhuav puas tag, kuv mam rov qab los kho. Ib hnub ntxiv ib daig, ib hlis ntxiv ib qho, es kuv lub neej mam rov los rub kuv tej tub tej ntxhais rov qab los zaum ua ib pawg, mam rov qab los thov txim rau kuv tej me tub me nyuam, thov txim uas kuv tau ua txhaum, es kuv tau mus yuav ib tug niag neeg zoo li ntawd los nyob hauv lub neej. Es twb tsis yog los tsim kuv xwb, tseem los muab nej tsim thiab. Rau kuv tej tub tej ntxhais, yog ib qho tu siab kawg li os kuv cov me viv ncaus, seb nej puas ntsib txog qhov teeb meem zoo li no. Kuv li ces kuv twb ntsib tag lawm na. Kuv mam tig rov qab los saib kuv lub neej, kuv mam muab iav rov qab los tsom kuv tus kheej. Ua cas kuv muaj tus neeg kab noj siab noj ntsws ntawd los tsim kuv lub neej. Kuv tsis muaj ib qho zoo nkauj hlo li, nyiaj txiag los kuv tsis muaj ib puas nyiaj li, tsis nrog luag muaj ib phav nyiaj li. Lub neej pom tsis tau koj lav daim tshev no los xwb, nws twb npaj qhov tod tos yuav ua ntej lawm. Koj lav daim tshev no los xwb, nws twb npaj qhov pem tos koj qhov nyiaj ntawd lawm. Sim neej no rhuav tiag tiag li os ib tsoom me viv ncaus. Suav txij hnub uas nws tawm plaws mus noj dua lwm tus poj niam, mus rhuav dua lwm tus lub neej, es kuv nyob kuv lawm ces kuv rov qab zoo nkauj tuaj. Ntiaj teb leej twg pom kuv los, ua cas koj zoo nkauj ua luaj li. Tab sis lub sij hawm es kuv muaj nws nyob nrog kuv es, kuv lwj siab qaws ib hnub dhau ib hmos, ib pluag qab tsis nco qab nrog luag noj, ib daig zoo mus yuav tsis tau los hnav. Yeej tsis muaj leej twg pom kuv ib tug neeg no zoo li kuv no zoo nkauj hlo li. Tab sis niaj hnub nim no yog nej pom kuv los, nej yuav hais rau kuv hais tias cas koj zoo nkauj ua luaj li lawm. Kuv tig rov qab los ua ib tug poj niam zoo zoo nkauj tag siab nrho li lawm. Kuv lub neej nyob kaj siab lug. Kuv ua lub neej vam meej lug rau hauv kuv lub siab. Kuv yuav nyiam mus khwv ob txog peb txog hauj lwm los kuv yeej tsis nco qab nkees. Nws xav hais tias ntshe nws tawm lawm es kuv niam nco nco nws, es kuv yuav khuv khuv xim nws. Kuv yeej tsis khuv xim txog nws li os. Kuv yeej paub nws lub niag qe ntxias noj ntxias haus ntawd tag lawm. Kuv yeej tsis khuv xim nws li. Kuv yeej tsuas xav hais tias tus poj niam tom ntej no, koj cov me nyiaj txiag, koj tej me vaj tse, koj txhua yam txhua tsav tseem yuav los nyob kom tag nrho rau hauv nws tib lub nyuag plab me me ntawd xwb. Hnub no koj niam tau nws, koj niam yuav zoo siab. Luag ntxhi koj niam nrog nws cem kuv hais tias kuv niam yog ib tug niag poj niam tsis zoo. Tab sis muaj ib hnub koj tseem yuav raug teeb meem. Hnub ntawd mas ntshe koj tseem yuav xav los ua kuv tug me viv ncaus os me viv ncaus. Kuv yeej tsis khib thiab kuv yeej tsis mob siab, kuv yeej tsis khuv xim. Yog ib tug txiv zoo zoo lawm, ua cas kuv thiaj yuav tsis khuv xim na ib tsoom me viv ncaus? Yog ib tug txiv zoo zoo es tab cuab tab yig, khwv noj khwv haus, hlub kuv plhws ntshis, muaj nyiaj txiag ntau tsawg, kuv pom nws hais tias nws muaj nyiaj npaum li cas, mas kuv thiaj li los hlub me tub me nyuam, raug zoo nrog kev neej kev tsav, paub hais tias nruab hnub los tsaus ntuj, tus no yog tus kuv yuav nco thiab tus no yog tus kuv niaj hnub ntshaw rau hauv kuv lub neej. Tab sis twb tsis muaj tus no ne, tsuas yog muaj tus uas saib kuv daim tsheb no los yuav zeem pes tsawg pua, thiab saib qhov khoom no yuav zoo npaum li cas, es kuv yuav tau yuav rau nws xwb. Es saib lo lus twg mob coj los tsim kuv xwb, saib yam khoom twg yog yam ua tawv es yuav tsim muab nuj nqis hloov tau rau nws xwb. Nws twb yog tus no xwb es kuv yuav ua li cas nco thiab kuv yuav ua li cas ntshaw na? Kuv ib tsoom me viv ncaus, kuv yeej tsis ntshaw nws li os na. Txawm yog koj los koj yuav tsis ntshaw nws. Ib tsoom me viv ncaus, hauv lub neej no, yog nej leej twg tsis tau raug kuv txoj kev, ces nej yuav cia siab ntsoov rau tus tom ntej. Kuv qhia rau nej os mog, txoj kev nej cia siab, nej tus me txiv tuag los yog nej tus me txiv nrauj nej lawm ces tag li ntawd lawm xwb. Ntshe luag tej ho muaj muaj hmoo, los yog luag tej ho mus ua lub neej twb tsis zoo los lam hais tias zoo no xwb lauj. Tab sis raws li kuv paub thiab kuv pom thiab kuv ntsib na, nws yeej tsis muaj qhov zoo li os. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus, qhov zoo tshaj ces peb rov qab los tuav peb lub cuab yim neej. Peb muaj pes tsawg tus me ntxhais los hlub koj cov me ntxhais, kom lawv tiav niam, txhawb nqa lawv, kom lawv mus ua ib lub neej muaj vaj muaj tse, lawv txawj mus hlub lawv tus txiv, lawv txawj mus tu lawv cov me tub me nyuam. Qhov zoo tshaj, txhawb koj cov me tub, yog tus yuav mus kawm ntawv li cas yeej meem los ua ib leej niam rau koj cov me nyuam, los tu lub vaj lub tsev, los ua noj ua haus, rau siab ntso mus khwv nyiaj txiag, los cawm koj tej tub lub neej, yuav nyab rau lawv, ua zoo qhia lawv, cob qhia lawv saib ntiaj teb no txoj kev kawm txuj, txoj kev ua neej, kom lawv txhob xyaum phem, kom lawv xyaum hlub lawv tus me poj niam. Es hauv lub neej no qhov no thiaj yog qhov zoo lawm xwb os ib tsoom me viv ncaus. Kuv lub neej ces kuv los yog tus niam no rau kuv cov me nyuam xwb. Kuv txawm yuav muaj neej muaj tsav thiab tsis muaj, kuv txawm yuav muaj viv muaj ncaus thiab tsis muaj, los hnub kuv tsis muaj cuab muaj yig lawm ces yeej txhais tau tias kuv tsis muaj tag nrho li lawm. Koj tej neej tej tsav los luag tsuas yog yuav yuav tus me txiv neej lub ntsej lub muag nyob nrog koj xwb. Es muab peb lub me meej mom uas peb ntshaw no tso tseg, yeej vim yog peb twb tsis tau ib tug zoo txiv lawm. Neej tsa txawm tsis hu yus mus noj los rau rau siab khwv. Yus yuav noj qaib mus tua qaib, yus yuav noj npua mus tua npua, yus yuav noj nyuj mus tua nyuj, yus yuav noj lab los rho loo yus tej me nyiaj pua ntsuab xiab tsw qab ntxiag coj mus yuav noj. Txog ib lub xyoo yeej meem npaj kom muaj ib pluas noj rau hauv yus lub tsev, hu tag nrho yus tej me tub nyab ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv tuaj noj kaj siab lug, tsis zoo li tus niag txiv uas koj mus yuav los nyob ua koj lub neej es koj npaj tau ib pluag los noj koj tej me nyuam tuaj puv tsev, luag nrhiav kev tawm. Sim neej no mas cas yuav iab siab thiab yuav mus rhuav siab tshaj plaws li os ib tsoom me viv ncaus, nej puas tau ntsib na? Ho kuv ces kuv twb ntsib lawm os mog. Kuv twb ntsib txoj kev no lawm os, es kuv twb tsis yuav lawm na. Lub sij hawm no nej pom kuv ces kuv yeej yog ib tug poj niam zoo zoo nkauj os. Yog nej pom kuv ces nej xav hais tias kuv ua puas tau. Yog hnub twg nej paub kuv lub cuab yim neej, paub kuv tej tub tej ntxhais tag, nej yuav hais tias, ua, yog li ntawd lawm tiag. Kuv qhia rau nej, suav txij hnub tus me kab noj siab noj ntsws tsoo vaj tsoo tsev hauv kuv lub neej, tawm plaws hauv kuv lub neej lawm. Kuv niam ua ib lub me neej kaj siab lug, noj los qab pw los tsaug zog, khwv tau nyiaj los los kuv muab ntsaws rau ntawm tej xwb los nyiaj nyob nyiaj. Kuv mus yuav tau ib qho khoom los tso rau ntawm tej xwb los kuv tej me nyuam noj tsis txhaum leej twg. Kuv mus yuav tau ib daim los hnav los tsis tub qaug leej twg. Ntuj, ib tsoom viv ncaus, ua cas txoj kev ntshaw no nws yuav mus ntshaw loj tag npaum li thiaj li ntsib kev txom nyem puas tsuaj. Kuv tej me nyiaj txiag txhua yam txhua tsav uas poob rau tus me txiv nraug nrab uas tshob cuab tshob neej los tshob kuv lub neej no, kuv poob nyiaj ntau tshaj plaws li lawm. Hnub no yog hnub es kuv ris siab, es kuv yuav muab kuv txoj me kev ntxhov siab los tham rau nej, thiab ho muab txoj kev ris siab los tham rau nej. Hnub no kuv twb rov qab los tsim kho kuv lub neej, kuv los tsim kho kuv tej tub tej ntxhais, ua ib leej niam khov kho, 9 hnub 10 hmo tsis nrog ib tug phooj ywg mus haus dej haus cawv, mus ncig toj ncig pes. Kuv lub neej, kuv tsis ua txoj kev no. Kuv tsuas yog rau siab ntso mus khwv kom tau nyiaj txiag coj los npaj kuv lub neej rau kuv tej tub tej ntxhais. Thaum twg kuv yuav rho hlo nyiaj tsheej phav los kom kuv rho tau rau kuv tej me nyuam lawm xwb, ces hnub ntawd kuv lub neej mam tig rov qab zoo, kuv tej me nyuam mam rov qab ua lub neej kaj siab. Hnub ntawd kuv lub me ntsej muag tawm rooj plaws luag ntxhi zoo nkauj ntxiag rau ub rau no, yuav mus ncig qhov twg nrog kuv tej me tub me ntxhais mus, tej me nyab mus xwb. Ob, kuv ib tsoom phooj ywg, thaum kuv los ua lub neej li no lawm, kuv ua lub neej hloov hlo kuv tus kheej, ua lub neej kaj siab lug. Hnub ntawd mas luag hais tias ua neej nyob pom dej dag siab thiaj nqig. Hnub no ces kuv nqig lawm os, es yog hais tias nej leej twg ntsib lawm no ces thov kom peb ib tsoom me viv ncaus nqig thiab, es txhob mus txob txob ntxiv lawm os mog, ua rau peb tej tub tej ntxhais txom nyem siab ntsws, ua rau peb lub neej khaub hlab, ua rau peb lub neej tsis muaj siab mus khwv noj khwv haus, ua tej tus tseem tuag qees rau lub me neej tshiab lawm thiab os mog. Es peb txhob ntshaw lawm, Vajtswv Yawmsaub yeej pub peb lub neej muaj li no xwb, ces nyob li no xwb rau siab ntso mus khwv nyiaj nawb mog. Muaj pes tsawg txoj hauj lwm koj ua tau rau rau siab mus ua. Yog koj xav tham tus hlub tus tshua, tsuas yog nrhiav ib tug nyob sab nraud es koj tau tham los puav lawm xwb. Hais txog yuav ces tsis yuav lawm os mog ib tsoom me viv ncaus. Es koj tej tub tig los ua neeg txim txiaj, koj tej vauv tig los ua neeg zoo. Koj tej tub yuav rais los ua nom ua tswv, yuav rais los paub qab paub hau. los ntawm yus ua ib leej niam los nyob ruaj khov kho. Tej me tub me nyuam mus ua laj hauv kam los lawv lub siab ruaj nrees mus ua. Txog ib hnub so yus tej me nyuam hu foos hais tias kuv niam, lub sij hawm no peb yuav noj pluas no, es seb koj xav hais tias peb yuav noj rau leej twg lub tsev. Koj tej me tub me ntxhais tau kev sab laj rau koj ib tsoom me viv ncaus. Ho thaum koj tseem muaj ib lub niag neej thib ob los yog lub niag neej tshiab, koj tej me nyuam hu ib xov tooj rau koj mas luag hais tias ua cas yuav niaj hnub tham xwb, ua ib pluag noj mas luag tsis yog tus yuav los sawv cev. Thaum twg tej me tub me nyuam pib npaj tuaj ces luag pib khiav. Ntuj, ib tsoom viv ncaus, nej puas muaj txoj kev tu siab li kuv? Ua cas kuv txoj niag hmoov yuav phem ua luaj, es yuav los tau ib lub niag neej zoo li ntawd lwj siab ib ntus nkaus. Sim me neej no, lub me neej ntawd dhau mus lawm es cas yuav tshav kuv ntuj tag npaum li. Ziag no kuv txawm los khwv tau ob peb phav nyiaj los tsis muaj leej twg ntxub kuv, tsis muaj leej twg cem kuv, tsis muaj leej twg lim hiam rau kuv. Kuv tej me tub me ntxhais kuv yuav cev nyiaj txog phav lawv los tsis tub qaug leej twg. Kuv yuav yuav ib yam khoom rau kuv tej tub tej ntxhais los tsis tub qaug leej twg. Kuv tej tub tej ntxhais tuaj puv vaj puv tsev, ua li luag tej laus hais yuav nyiam noj peb hnub peb hmo los tsis tub qaug leej twg. Kuv ib tsoom me viv ncaus, kuv tau txais ib lub neej txom txom nyem, ib tug tib neeg los tsim txom kuv lub neej. Es txij hnub no mus, kuv lub siab tshem tag nrho txoj kev yuav mus yuav ib tug txiv lawm mog. Es kuv muaj ib pab me nyuam coob coob, ces kuv lub neej kuv sau zog los hlub kuv cov me nyuam lawm xwb. Kuv cov tub, qhov twg puas hu kuv tej me nyuam tuaj kho rau kuv. Tsis tau noj, kuv tej nyab tej ntxhais yuav zaub noj pawg pes lug kuv noj tsis tag. Es ua li cas kuv tsis txawj ua ib lub neej zoo li no? Ib tsoom me viv ncaus, kuv muab xav ntu uas kuv mus nyob lub neej lwj siab qaws mas, kuv khuv xim tiag tiag thiab kuv hlub kuv cov me nyuam tiag tiag li. Ib tsoom me phooj ywg, kuv yeej paub lawm hais tias tam sim no kuv ib co me viv ncaus tseem raug txoj kev mob no tsis ploj. Raug txoj kev no yeej tsis tau tag, tab sis kuv li ces kuv twb ris siab lawm os. Kuv ris siab hlo li lawm, tsis xav txog li lawm. Tsuas yog xav hais tias kuv yuav ua cas kuv cov me nyuam thiaj li zoo tshaj qhov no ntxiv xwb. Kuv yuav ua li cas kuv thiaj khwv tau nyiaj tseg rau kuv cov me nyuam, es kom hnub twg kuv los laus, kuv puv 120 xyoo los kuv tej me tub me ntxhais muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tub muaj ntxhais puv vaj puv tsev. Kuv tsuas yog ntshaw txoj kev no lawm xwb. Es kuv hais rau kuv ib tsoom me viv ncaus sawv daws paub hais tias kuv twb raug ib lub me neej txom txom nyem los lawm nawb mog. Kuv ib tsoom me viv ncaus, es txij hnub no mus, kuv yuav tsis mus txob ib tug tib neeg rov qab los muab kuv lub neej rhuav. Es tsam yog zaum tom ntej no yog zaum kuv cia li tuag kiag lawm xwb, es ntshe kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Es kuv thov kom kuv cov me tub me nyuam zam lub txim pub rau kuv. Yav tag los kuv yeej tau ua txoj kev txhaum uas tau mus ua ib lub neej tshiab, es muaj neeg tsim txom kuv lub neej, tsim kuv cov me tub me nyuam nrog rau kuv tus kheej, es kuv tsis mus ua ntxiv lawm, kuv ris siab lawm. Kuv ib tsoom me viv ncaus, yog leej twg ntsib txoj kev no, thov nej ris siab. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau ua es xav mus sim los yeej meem mus sim, tab sis kuv yeej ntseeg lawm hais tias hauv nej lub neej, ib tsoom me viv ncaus, nej tsuas yog tsis qhia leej twg xwb, nej lam mus ua ib lub neej siab ntsws quaj qaws. Nej daim tshev los ces nej yeej txhawj nej daim tshev ntawd yuav zoo li cas, nej tus npeej a khauj ces nej yeej txhawj. Nej cov nyiaj nej pauv tau los ces nej yeej tsis tau luag muab tso rau qhov twg kiag li. Ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias nej ho tsis muaj li no los thov kuv tus Vajtswv Ntuj thiab Tswv Yexus coj nej txoj hau kev, es kom nej ua lub neej zoo zoo. Ho yog hais tias nej leej twg ntsib li kuv lawm los thov kom Vajtswv Yawmsaub thiab Tswv Yexus muab nej npo tawm, es kom nej rov qab los ua ib leej niam hlub nej cov me nyuam ib yam li kuv, es los ua ib lub neej nrog nej cov me nyuam. Es tsuas yog tham xwb, txhob txob mus ua ib lub neej ntxiv lawm os mog. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tus me niam tsev no nws txoj kev tham ces kuv muab tham los xaus li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws tseem yuav nrog kuv mloog kuv tej me neej neeg dab neeg, tej me kev nyuaj siab ntxhov plawv ua ntu zus mus tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.